Номнуо 60 сыл төгүрүк сыл ааһа охсон хаалбыт олус кырыһыабай балтуон сыл диэн буолар. Ол гынан баран олох уһун суола түгэҕэ биллибэт этэ, сүрдээх түргэнник ааһан хаалбыттар. Ол гынан баран билигин эн бэйэҥ сэбэрэҥ бу эдэр көрүҥнээх, төһө да баттах маҥхайдар дууһаҥ өрүү эдэр. Эдэр дууһалаах киһи кырдьан биэрбэт диэн этэллэр. Үлэҕэр, коллективкар убаастабыл ылан, дьиэ кэргэҥҥэр тапталы көрсөн, үлэҕэр үөрүүнү-көтүүнү ылан кэлбитиҥ. Этэллэрин курдук, өлгөм самыыртан от бурдук өлгөмнүк үүнэр диэччилэр. Иитээччи эмиэ ол курдук билиини көрүүнү кэнчээри ыччакка биэрээччи буолан үлэлээбитиҥ номнуо 38 сыл буолбут. Бу кэрэ идэҕин эн хаһааҥҥыттан, оҕону иитэр-үөрэтэр баҕаҥ хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Ото мин оскуола үөрэнэ сылдьыахпыттан олох даҕаны кыра кылаастартан начальнай да оскуола үөрэнэ сылдьарбар онно учууталлар олус үчүгэйдик умсугуйа көрөр этим. Учууталларбыт наһаа үчүгэйдик таҥнаннар, наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэрин, олох боруоста кинилэр туох баар саҥаларын бүтүннүүтүн олох тиһэн ылар курдук саныыр этим. Ол курдук кыра эрдэхпиттэн ол кинилэргэ ымсыыраммын учуутал буолуохпун наһаа баҕарар этим. Ол иһин бэйэм даҕаны хайда эрэ айылҕаттан итинник бэриллибиппин быһыылаах. Кыра эрдэхпиттэн даҕаны оҕолору наһаа сөбүлүүр этим. Наар ыра санаам атын атын атыҥҥа буолбакка, наар мин улааттахпына учуутал буолуом диэн баҕа санаалаах этим уонна ол онтукайбын толороммун 63 сыллаахха Якутскайдааҕы педагогическай училищены бүтэрбитим уонна учуутал идэтин ыламмын бастаан 63 сыллаахха Үрдээх орто оскуолатыгар икки сыл учууталлаабытым. Онтон ылата дьэ бу наар учуутал учууталынан интернакка воспитателынан кэнники бу детсадка кэлэммин үс сыл иитээччинэн үлэлээн бараммын кэнники заведующайынан үлэлээн бараммын билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа таххан олоробун. Бастаан ааманы үлэ, уопсай үлэ мыстааһа 38 сыл буолла. Конечно, сүрдээх түргэнник ааһар эбит. Олох мин билигин даҕаны холобур эдэр, олох эдэр кудаһананабын уонна өссө даҕаны үлэлиэхпин баҕарар этим. Өскөтүн холобура ыалдьыбатаан буоллар, төрдүөн сылбын толорор баҕалаах этим. Ол ыалдьан халаммын онон тохтоон олорон хааллым. Уопсайынан үлэ, үлэни Кыра эрдэхпиттэн сөбүлүүбүн, ханнык баарар үлэҕэ даҕаны холобур, оскуолаҕа да сылдьар эрдэхпинэн сайыҥҥы бириэмэҕэ оскуола оҕото үөрэнэн бүттэ даҕаны туох тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбитинэн барарта оҕуруокка оҕуруокка үлэлээһин диэн, от үлэтигэр үлэлээһин диэн ол курдук оскуолаҕа киирэн икки хонук иннигэр дылы үлэлээн таххар этим. Онон буолар ол курдук үлэлээн бастаан аан маҥнайгы үлэбин саҕалаабытым туохха 1960 сыллаахха Уус Алдан райкомугар техсекретарь райкомоллар рекомендациялааннар ону үлэлэппиттэрэ. Онно ону үлэлээн бараммын онтон кэргэн таххан бараммын Горнай оройуонугар кэлбиппит. Онно кэлэн оройуоннай читальнай залга заведующайынан үлэ аҕалбыттара. Онно үчүгэй бааты үлэлээн иһэммит холобура сопхуостар, то есть оройуоннар холбоһоннор, кинилэр Горнай оройуона Покровскай кытта холбоһон хаалбыттара. Онтон биһиги ол Покровскайга барбатахпыт, үлэбит буола барыта көһөн, биһиги типографияба туох бар райкомнар, советтар бука бары холбоһоннор Покровскайга көһөн хаалбыттара. Онон биһиги эмиэ штабпыт сарбыллан биһи эмиэ Уус Алдаҥҥа кэлэ хаалбыппыт. Уус Алдаҥҥа кэлэммит онно Сыырдаах орто оскуолатыгар дьэ үлэбин ол учууталбын учууталлыырбын онтон саҕалаабытым. Онтон бу үлэлии сылларгар эн общественнай үлэннэн үлэлиир этиҥ, ол хаһааҥҥыттан саҕаламмытай онно? Вот ол общественнай үлэ диэн мин саамай основной үлэбин кытта тэбис-тэҥҥэ, үлэм ыстааһын кытта тэбис-тэҥҥэ ити общественнай үлэм. Даже этиэхпин наада оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьыахпыттан улах кыра кылаастартан куруут кылааска ыстаарыстанаан, кэнники улахан кылааска таххан баран хомсомолго киирэн баран кылаас комсомольскай тэрилтэтин сэкирэтээринээн наар ити курдук общественнай үлэлэри уонна оскуола үөрэнэр эрдэхпитинэн буолла ахсыс кылааска үөрэнэр эрдэхпитинэн уже быыбардарга биһини агитаторынан ыыталлар этэ. Онно ахсыс кылаас оҕолор иһин сөбүгэр буоллахпыт диэн. Онно дьэ семинардар семинар ыыталлар. Ол семинарга лэхэ түргэнник конспектаан бараммыт дьэ биһиги ол ыалларбытыгар хастыы даҕаны уулуссанан биэрэн биһэллэр. Биһиги бу уулуссаҕа холобур агитатордыгыт диэн ол онно уулуссабыт ыалларын бүтүнүтүн испиэһэктээн бараммыт дьэ кинилэргэ ол ылбыт семинартан ылбыт даанайбытынан уонна хаһыатта хаһыат олохтоох улуус хаһыатыгар Материал бөҕө таххар, онно дьи бэлэмнэнэн да бэлэмнэнэн бараммыт туох да хара бастаан ол ыалбытыгар киирэбитир сүрдээн куттана-куттана киирэ хайдах ыалга киирэрбит буолла диэн. Онно хайда эрэ оччотооҕуга Олох бу оҕолор диэннэр сэниэ көрбөттөр этэ. Үчүгэй баатык көрсөннөр олох бугатын көрсүбүттэриттэн хайда эрэ эр ылан дьэ ордук куруутун кэлэн дьэ кинилэр миигин куруук кэтэһэр ол кинилэр мин хаһан кэлэрбин кэтэһэр буолбуттар. Биир ыалга мусталлар уонна онно мустаннар дьэ ол мин информациябын мин туохпун дьэ билбэт боппуруоспун бириэхтэрэ диэммин наһаа куттанар этим буолан баран били наһаа ыйыталаһабын библиотека сылдьабын хаһыат ааҕабын ол үөрэнэ сылдьабын ахсыска үөрэнэ сылдьыахпыттан буолар. Онон ол курдук общественнай үлэҕэ курдук кыра эрдэхпиттэн иитиллэммин курдук общественнай үлэни үлэлииннээх хамнастаах үлэбин кытта тэбис-тэҥҥэ тутан үлэлээн кэллим. Это, конечно, агата бу манна туоха кэлэн бараммын бу Хатырыкка кэлэн бараммын 65 сыллаах Хатырыкка кэлбитим онно кэлии эмиэ били эмиэ агитатор диэн баар этэ. Онно эмиэ дьэ агитатордаабытынан киирэн барбытым. Оттон ол Уус Алдаҥҥа үлэһит бастакы үлэһит буолуохпуттан сараас дьэ кинилэр миигин билэр райкомоллар билэр буоланнар бэйэлэрин туох райком райком Россия иһинээх комсомолларга первичнэй сүһүөхпүтүнэ тириттэҕэ онно эмиэ секретарынан анаабыттара. Ону ол курдук хайда эрэ оннук эбээһинэһим курдук ол курдук олох били үлэлиэхпит таһаҕалаабыт хамнастаах үлэбин кытта аргыһым курдук буолан тэбис-тэҥҥэ ол общественнай үлэнэн үлэлээбитим. Ол общественнай үлэҕэ үлэлээбиппин наһаа үчүгэй саныыбын, община хайда эрэ үлэлиэхтээх курдукпун. Ону ол кырабыттан оннук үөрэммит буоламмын быһыннаах хаамай төһөбүлүүбүн общественнай үлэни хаамай сөбүлээн баччааҥҥа дылы бу үлэлээн бүтүөхпэр дылы общественнай үлэнэн үлэлээн кэллим. Холобур, бу Хатырыкка кэлэн баран ол агатаатыттан саҕалаан табаарыстыы солбуйааччы председатель да буола сылдьыбыта. Дьахтар сэбиэтин сэбиэтигэр эмэ дьахтар сэбиэтин председателэ да буола сылдьыбытым. Общественнай сэбиэт чилиэнинэн да буолбутум. Туох араас үлэлэргэ ити барытыгар үлэлии сатаат. Төрөппүт кэмитиэтин председателинэн буолбутум. Ону ити грамоталар бааллар, почетнай грамота диэн, махтал листер диэн. Ол үлэлээбит үлэлээммин махтал ылбытым туох да баһаам. Барытыгар ол иһин ити барыта грамоталар бүтүннүү ити сылдьаллар. Бу нэһилиэк арыһынаа буолбаттаах улуустан диэн ол үөһэ үрдүкү контан диэн туохтар грамоталар кытары бааллар. Оттон ол хаамай кэнники бу Кэннэ мама барыта. Тыкта тыкта. Хаамай кэнники хаамай бу кырдьан бараммын ити Алгыс кулууп диэн ветераннар кулууптарын тэрийбитим. Онно ол сааһырбыт холобур дьиэ олорор бэтэрээннэр кырдьык кинилэр умнуга хаалбыт курдук дьиэ олорон хаалаары гыннылар диэммин баҕалаах төрөппүт кырдьаҕастары түмэммит сүүрбэччэ буоламмыт бастаан тэриллибитэ сүүрбэттэн тахха этибит улууска биир бастакынан тэриллибиппит биһи тэриллибиппит биһи алгыс диэн ааттаммыппыт онтон Нам улууһун бөһүөлэгин иһинээҕи кырдьаҕастар эмиэ биир же бириэмэҕэ ровно биир же бириэмэҕэ тэриммиттэрэ кинилэр кини Иэйии диэн ааттаах этэ. Инньэ гынан Нам селотын кырдьаҕастарын сэбиэтэ сүрдээхтик инньэ гынан ол бастакы бастакынан тэриллибиппит онон хадыры-таары иэйиилэри кытта хадыры-таары сылдьыһан уоппутун атастаһан Үрдээх үчүгэй баҕайытык тэриллэн үлэлээн испиппит, аты билигин даҕаны ол билигин мин миигин холбуйан Спиридоновна Александра Семеновна ити үлэлии сылдьар. Конечно, билигин арыый аҕыйаатылар. Ону ол хаҥа таххыбыт пенсионердар холобура киирэн биэрэн иһэллэр эбитэ буоллар, ити кулууп наһаа үчүгэй, наһаа кэскиллээх, охсон сэҥээриилээх. Бүгүн дьиэҕэ олорор киһиэхэ онно бараҥҥын энергия ылаҕын, сүбэ-ама ылаҕын, кэпсэтэҕин, сэргэхсийэҕин. Онон туох баар сонуну иҥин барытын истэбилэ сылдьан хаамай наадалаах бу кырдьаҕастарга эти дии саныыбын. Ол курдук атын кэнники билигин атын нэһилиэктэр бука бары ити уопуту ыланнар билигин барыларыгар тэрилиннэ. Биһигиттэн Якутскайдааҕы радио комитеттан таханнан Намҥа ырыттахпытынан интервью ылбыттара хайдах тэрилиннигит иҥин диэн сүрдээҕин интириэһиргээн эһиги бу бастакынан тэриллибиккит диэн онно интервью ылбыттара. Онон ити системнэй үлэни мин олох хаамай. Үлэбин кытта тэҥҥэ сэргэ туппут буоламмын общественнай үлэттэн олох чаҕыйбат этим. Дьоннор хайдах эрэ сөбүлээннэр, эрэнэннэр, холобура, үлэлээ диэбиттэрин сорудах оҥостоммун хайаан да кинилэргэ туох эрэ туһаны аҕалыахтаахпын диэммин оннук үлэлээн, общественнай үлэни үлэлээн үлэбин кытта тэҥҥэ түмүктээтэм дии. Онтон ити Кэрэчээни ясли саадка үлэлээбит сылларгын олус кэлтик саныыр буолуохтааххын. Ол үлэлээбит сылларгыттан кэпсээ. Ол Кэрэчээни ясли саадка буоллаанан бастаан ол оскуола үлэлии сырыттахпынан ыыппыттара. Онно кэлэммин бастааҥынан ыҥыран көрдөһөннөр Исааков Роман үлэлиэн дуо диэн ыҥырбыттара. Оччотооҕу принципинэбис Нэһилиэк Союзун председателэ манна ити кини ыҥырбыта. Онтон Оройуну Эбидисей Иван Севиневич Гаврильев этэ. Ону кини эмиэ детсадка бар, барыан дуо диэн эмиэ көрдөспүттэрэ. Ону хайда эрэ бастаан эмиэ оскуолабыттан тэйиэхпин баҕарбатаҕым, онно эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитим. Бастаан ити интэринээккэ Хэттэ үлэлээбитим иитээччинэ. Манна ол сырдаахтан кэлбиппэр манна иккис кылааһы үөрэтэ сылдьыбытым. Матрена Алексеевна үөһэ кылаастарга нуучча тылын биэрэ сылдьыбыта. Иннигинэн ол биир сыл били туохта дуогабардаһан диэбит курдук үлэлээбитим. Миэстэ суох этэ. Барыта олохтоох учууталлар эбит этэ. Онтон уурдук кэнники интернакка үлэлээбитим. Интернакка эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитим. Ону миэнэ барыта уолаттар буолаллар этэ. Онно ол интернакка наар Көбөкөн, Арбыт, Түбэ, Бөтүн оҕолору кытта кэлэллэр этэ Чутауга. Уонна ити Түбэттэн иин кыра кылаас оҕолоро кыра начальнай школаны бүтэрбиттэр игин быһыннаахтар этэ кэлэллэр этэ. Бэһистэн, алтыстан диэбит курдук. Ону мин наһаа үчүгэй үлэлээбитим, ону оҕолор эмиэ наһаа үчүгэй ахталлар, эмиэ эҕэрдэ ыыталлар, көрсөхтөөн наһаа үчүгэй баатыр көрсөллөр, сорохтор даже материал эту Ону ол наадалаах буоллахпына кинилэр ол материальнай көмөлөһө сатыыллар. Ону сүрдээҕин үөрэбин. Мин барыта уолаттар буолаллар этэ, хайдары уолаттар наһаа сөбүлүүр этим инньэ гына. Хайдары уолаттар иһин араас характердаах, араас иитиилээх оҕолор кэлэллэр этэ буолан баран туох да наһаа үчүгэйдик Аллаха үлэһиттэр этэ оҕолор, оччотооҕу оҕолор. Интернакка ол онно буола бэйэлэрэ ойууртан мас киллэрэллэр, муустарын ылаллар, мастарын хайытан кыстаан биэрэллэр, муустарын киллэрэн уулаан биэрэллэр. Уонна бүтүннүүтүн билиэ оҕолор курдук буолбатах буоллаа ини. Ону барытын туох да эттин даҕаны барытын тох курдук толорон иһэр оҕолор этилэр үөрэхтэригэр даҕаны наһаа оннук мөлтөх буолбатахтар этэ, наһаа кыһаллаллар этэ. Олор уруу ааҕа бардахпытынан бу бары биир кылааска киирэбит уонна уу чуумпуту даже сахсырҕа хаҥата иһиллибэт гына чуумпуту олороннор оруохтарын ааҕаллар этэ. Иннинэ наһаа ол оҕолорбун наһаа үчүгэй саныыбын. Онно ол ин араас быһылааннар арааһынай да баар буолааччы буолан баран онно хайдах эрэ мин уопсай Оҕону холобура уопсай мөҕөрбүн олох кинигэ замечание биэрэрбин гин сөбүлээбэппин. Все-таки личность диэн учуттан мин өйдүүбүн бу хас биирдии төһө да кыра буолан улахан буолан бу личность диэн киһи бэйэтин личностаах онон киһи личноһын киһи тыытыа суохтаах, харыстыахтаах диэн мин өйдүүбүн миэхэ рукаттан баар этэ. Ол иһин була кинилэри холобур игин араас түгэн да таҕыстаан наар биирдиилээн ыҥыран аламмын биирдиилээн кэпсэтиһэр этим. Ол оннук эдьэхэ үчүгэй оҕолор биирдиилээн кэпсэтэр буоллаххына, ола дууһаларын арыйаллар, иҥ кытта үчүгэй бааты кэпсэтэллэр. Онон туох да улахан, туох да оннук сэттэ сыл үлэлээбиппит, үлэлээбиппэр биирдэ оҕо буруй киһимэҕэ улахаҥҥа тиксибэххэ үчүгэй бааты бүтэрэн, үөрэхтэри бүтэрэн бараллар этэ. Тылбын наһаа истэллэриттэн наһаа үөрэбин, улахан онус кылаас оҕолоро, олору чытаан онус кылаас буолла этэ. Онус кылаас оҕолоро диэн Синигин араас буолаллар этэ, холобур, бу нэһилиэк оҕолорун кытта, саастыы оҕолорун кытта аттыгар эмиэ эмиэ мочооттоһор этилэр. Оччото оччоҕо буоллаҕына эмиэ кинилэри батыһа сылдьабын. Киинэҕэ кэлэр буоллахпына кинилэри кытта тэҥҥэ кэссэбин, инибэр уктан бараммын. Онтон саас өттүгэр буоллаҕына экзаменнэрим бириэмэтигэр буолла даже эһи баҕар түүн туох-туоххут уруокутун аахпахааҕы тиэрин сасын экзамеҥҥит буолар эҥин диэммин. Мин эһини таскырта хатаан иһэмин хасса да аһыаҕым диибин. Оннук диэн хатаан биһэн бараммын онно сөбүлэһэллэр. Ол курдук ити оҕолор билигин бааллар этэ. Лесхоз дириэктэрэ, уонна Лугнов Ганя диэн, элбэхтэр Гаврильев диэн ити былырыын кэлэ сылдьыбыттар этэ дии. Ааһа. Ити хорохторун утлаан да бистим. Чэ, ити Потапов Баня эрэйдээх ити быйыл өтөлөөхтөөтө диэти. Ити оҕом эрэйдээх эмиэ куруутун быһа көрүстэр эрэ быһа гыммат куруутун абылаһан быраайтаан аҕай биэрэр этэ. Дьиэҕинэ Ваня эҥин диэн үчүгэй баҕайы оҕолор этилэр олор. Наһаа үчүгэй ханыыбын. Ити Дмитрий Захарович баар этэ, дьиэҕинэ Валерка баар этэ. Валерка эмиэ ити Валерканы кытта элбэхтик лично да кэпсэппит киһим буолла ити. Кинилэр иннилэригэр сиэ курдук элбэхтик сүүрбүтүм, көппүтүм. Тэнээки үчүгэй баачык үлэлээбитим. Онтон интернеттэн буолаанан аны интернет манна киһэн кэлбитин кэннэ били киэһэ аҕыс чааскыла сылдьабын. Ол иһин буолла бу интернакка биир сыл үлэлээбитим. Ол биир сыл үлэлиирбэр киэһэ аҕыс чааска бүтэбин, наһаа эрэйдээхпин, били дьиэбэр уоппар оҕолорбун эмиэ көрүөхпүн, истиэхпин наада. Кэнники оскуолаҕа учууталынан ылаары гыммыттара, аны хайдах эмиэ тардыһар буола хааллым үлэбэр. Уонна бу бэйэм оҕолорум даҕаны наһаа аһаабакка, сиэбэккэ үкүллэ иккиэн сыарда өттүгэр оскуола сылдьар буоллахпытына хаһан да кинилэр хаһан да көрбөппүтүгэр тиийэбит буолла. Оттон ол мин киэһэ үлэлиир этим, интернакка иннинэн буоллаҕына били син оҕолорбутун көрүүбүтүгэр күнүскээн аһыылларыгар игин бириэмэлээх курдук баар буолла. Дэсиитигирдигинэн интернаппар тардыһан ол хаалан хаалбытым. Онтон ол интернаппыттан аны ол киэһэ өттүгэр наһаа хайдара хоҕутаан оскуолаҕа барарбар сүрдээх ыарахаттардаах баҕайы иннинэн интернатын аны определенная группаҕа үлэлээбитим онно эмиэ онно эмиэ сэттэ сыл үлэлээбитим определенная группа иннинэ оскуолаҕа 14 сыл үлэлээбитим да ити хайдах билиҥҥи хаҥа руководстволар хаҥа дьоннор буоланнар үчүгэйдик өйдөөбөттөр буолла куруунаан детсадка үлэлээбиппин ааҕаллар быһыылаах он определенная группаҕа эмиэ ааманай арыйбыппыт онно определенная группа хабычча аҥараллыбытын онно киирбитим ой онно дьэ наһаа аллыбытым просто начальный класс били арыйдым мөлтөх диэбит оҕолору бүтүнүтүн биэрэллэр буолла. Он первый класс, иккис, үһүс класс диэн сүрдээх буолла, төрдүс класс. Онно элбэх баай ол оҕолор баралларын оруохтарын аахтар первый класс бүтүнэ а диэн бу диэн били үөрэтиэхпин наада буолла диэн аахтарыахпын наада. Дьахха диэри көрбүтүм аны бэйэбит аны аһатабыт, чэй өрөн иҥин гынан онно астарын бэйэбит аһатыбыт. Просто наһаа онно ыарахан үлэ диэн онно баарын билбитим. Онно мин дьолбор хата инспектирование кэлбитэ районо киэнэ. Ол кэлэн Холмогорова Мария Иванова Мария Холмогорова Мария Васильевна диэн туппута. Ол кини кэлбитэ. Ол кэлэн көрөн баран диэппитэ бу хаарыан да үлэһит кини сорун сордуу сылдьар үһү. Бу туох ааттаах тыыннаах киһи манна тулуйан үлэлиэҕэй бу биирдии кылааһынан кылааһынан иһиллиэхтээххит диэн. Бу начальнай кылаас оҕотун бүтүннүүтүн биир киһи туох буолбут киһи кыайан бу хайдах хата тулуйан үлэлии сылдьар эбитэ буолар. Олох буолах сыыһа эбит, онон олох кылааһынан араарыаха наада диэн. Ол кини быыһаабыта. Дьон тыл атары аны наар туу биэрэллэр. Наар били первый класстары биэрэллэр. Билим аахтарыахпын наада буолла. Ол быыһыгар эмиэ иккис класска эмиэ иккис кылааска эмиэ хаҥа учуутал кэлбитэ. Ол былаанын эмиэ кыайан аахтарбатаҕар эмиэ ыҥыраллааннар онно эбэһээтинэ кылаас оҕотун бүтүн били аахтарга көм аахтар диэн эмиэ хорудахтылар ол быыһыгар эмиэ тиинин курдук иһин эмиэ ол сэттэ сыл үчүгэй бааты үлэлээбитим. Онтон онтон былаанын ол быыһыгар эмиэ иһин наалаахпыт. Онтон Ол эттилэр, соппуруһунна сигин уйбаһын өссүн саакка бар диэбиттэригэр буоллаанан. Оччо барыахпын баҕарбатым. Ол буола сылдьаммын Черепанов онно оскуола дириэктэрэ. Ол буолааны биирдэ эттэ. Определеннай группаҕа эн улахан оҕолору ыл диэтэ арай миигин. Улахан тохсус класс тохсустан үөһэлэри эн ыл диэтэ. Аты Людмила Николаевна буоллаанан кыра кылаастары ыллын ылын ыллын кини диэтэ кини хаҥа үлэһит эдэр буоллаҕа хаҥа кэлэ сылдьар. Үөрээн бүтэрэн мин аҥал үлэлээн эрэр киһи буолла. Ону була мин өһүргэнним. Мин булаанан те ахсыска ыла программаны билэбин. Ахсыска дылы олох үчүгэйдик көмөлөһөбүн. Бары предметигэр барытыгар көмөлөһөбүн. Ото бэйэм билиилэ оҕолортон таһыччы билиилээх эрэ буоллахан көмөлөһөр буолла. Оччоор үлэлиим буолла. Тохсустан үөһэ буола мин олох билбэппин. Ити химияны, физиканы олох адьаһан арарҕатабын ол иһин буоллаана аккааснар буоллаам да аккааснабын. Ону кыыһырар кини. Отул үтүө Миликааны үрдүк үөрэхтээх киһи кини хайаата нээ диир буоллаам дии. Кини ылла мин буола бэйэм группабар сылдьыам онтон группаҕа диибин. Дьэ онтон кыыһырыстыбыт. Ол кыыһырсан бараммын мин оччо десаакка барабын диэтим. Мин кыайбаппын бэйэбин билэнэбин кыайбат буолан бараммын кинилэргэ туу көмөлөһүөхпүнэ мин онон оччоон миигин сирдик күһэйэр буоллахына оччоон мин десаакка билэн көрбөттөрүн билэ сылдьар буоллаам дии. Ол иһин барабын дедим. Аны Черепановы билэн ыытымаары. Трудовойбун хас да сыл биэрбэхэ ырытты, төннөн кэл де. Ону булу бардым да бара аллаам де. Баар онно хөбүлээн суоҕа чаа төннөн кэлиэҕин диэн трудовойбун биэрбэхэ сылдьыбыт Ото курдук онно бардым да олох бэйэм киэнэ буолла. Сааты олох хөбүлээтим. Олох кыра оҕолору просто хөбүлээтим, оҕолорум олох просто үс сыл воспитателлаатым ээ. Ону наһаа олох оҕолорум наһаа үчүгэйдэр олох просто олох иһэр буоллахтара өтөрү сүүрэн кэлэннэр саба түһэллэр бука бары. Просто сөбүлээбиттим, кинилэр да миигин наһаа сөбүлээтилэр. Хаамай дии тугум бу хаамай сөбүлүүр үлэм идэм бу эбит диэммин дии, ол детсадка эбиппин диэммин дии наһаа сөбүлээтим олох. Наһаа үчүгэй ол воспиталлар ырыттахпын онтон иринэн туонамна пенсияҕа таххыбытын кэннэ. Миигиттэн ыйыппаха даҕаны бирикээс кэлэ аҕалбыт этэ. Сэйдээдьэнэ боруоста бирикээһэ тутан баран хайдах да эмиэ үлэлиирбэт иидэм дии. Ордук үлэлээммит атын бу бу таххан бардаан детсад конечно наһаа үчүгэй коллективка түбэспитим ити детсадка наһаа үлэһит үчүгэй халайдын даҕаны кинилэр олох боруоста собуоттаатын да диэбиккэ эмиэ тиийэ биэрдин даҕаны кинилэр олох бара тураллар туох да дьаха үчүгэй үлэһиттэр уонна онуоха эбии төрөппүттэрим эмиэ наһаа үчүгэйдэр наһаа табыллан олох үчүгэйдик үлэлээмин наһаа үчүгэйдик дьоллоохтук сананабын. Ол үлэлии сылларга кабинетнай Ол онно ол элбэх, онно бу биһиги холобур улус оройуон иһигэр детсадтар оччотооҕу наһаа наһаа үчүгэй буолбатах курдуктар этэ, бары иһин биһиги курдук араа араа бараа этибит буоллаҕына. Инньэ гынан буоллаҕынан Людмила Павловна Черноградская биһиги методиспыт этэ, кини киниттэн консультациялаан иһин гынан хайда эрэ уонна бэйэм хайда идиэйэлээх курдукпун, хайда инник гыныахха баар, маннык гыныахха баар диэн уонна бу сыал-сорук туруорунан бэйэбит итэр үлэни тупсарыахха, хайысхатын уларытыахха, төрөппүттэри кытта үлэлиэххэ, оскуолалары кытта үлэлиэххэ, общественноһы кытта үлэлиэххэ диэн итини сорудах туруораммыт биһиги үлэлээн киирэн барбыппыт. Онтон инньэ гынан былаанан улууска бастакынан туох довереннай детсадка киирбиппит. Ол курдук атын детсадтар хайа да детсад оннука киирбэтэҕэ. Уонна туох элбэх экспериментальнай үлэлэри ыыппыппыт. Биһиэхэ онно элбэх элбэх улууспутугар курстар ыыталлар ыытыллаллар этэ, семинардар ыытыллаллар этэ. Ону барытыгар биһиги барытын эһиэхэ эһиэхэ ыытыбыт диэтэхтэринэ биири да аккаастаммакка ылан иһэр этибит. Туох да туох баар үлэбитин бүтүннүүтүн кэлэннэр инспектирование куораттан тахханнар министиэристибэттэн тахханнар сылдьаллар, көрөллөр. Бу детсад мээнэ ыыппаттар, ол семинар кыттыылаахтар мээнэ ыыппаттар. Ону бу детсадка сильнайдар эбит, ону бу детсадтар биһи семинары ыытабыт диэн туох да 70 сыл киһи кэлэн биирдэ группаҕа киирэннэр сылдьаллар этэ буоллаа диэн. Онно ити кыргыттар, конечно, бастаан наһаа куттанар чаҕайар этибит, онтон кэнникинэн ол министиэристибэ үлэһиттэрин кытта олох тэбис-тэҥҥэ сылдьабыт, олох били семинар буолла да курс дьону бүтүннүүтэ 70 80 киһини барытын принимайдаан онно дьэ министиэристибэ үлэһиттэрэ даҕаны олох да куттаммаха кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ дьэ куоракка киирэн сүбэлэһэбит манна таххан кинилэр сүбэлииллэр онон туох да наһаа үчүгэйдик үлэлээн конечно детсад ол иннинэн бу Намҥа эрэ буолбакка республикаҕа даже ити билигин Россия кытта билиннэ ону конечно ити мин үлэм түмүгэ дии саныыбын ол биһиги детсадпытыгар элбэх араас үлэлэр ыытыллыбыттара атын нэһилиэк детсадтара конечно бары бары биһигиттэн эмиэ куруук кэлэннэр уопут ылаллар, куруук кэлэллэр, бараллар. Оттон кэнники буолла атын детсадтар бары мүһүрдээх үчүгэй буоллулар, олох боруоста даже биһигиннээр даҕаны үчүгэй детсадтар үүнэн таҕыстылар. Ити партизан детсада диэн хамаҕатылар төрүкү да үчүгэйдэр этэ, биһи дьэ кинилэри кытта илин-кэлин түсүһэн аҕай биэрбиппит ити хаалан бастыҥ детсадтар этэ. Онно оруйан иһинээх детсадтар мүһүрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр этэ, бары эдэр баҕайы хэвдисэйдэр кэлэннэр бары инициативэлээх баайалар бары творчески үлэлииллэр, онно гынан үлэлиир күһүрдээх үчүгэй. Олор бэйэм эрэ буоллаххына бэйэм бэйэҕэр эрэ сылдьар буоллаҕын. Диэн атын детсадтары кытта кадры таара уоппат атастаһан кинилэртэн кинилэртэн хаалсымаарыгын уонна дьэ ол иитэр үөрэтэр үлэҕин хайаан да тупсарыахтааххын билин концепцияны олох киирдэ туох да поноргун олорор буолла биирдэ да бириэмэ булбаккын ол курдук опорный детсад буолбуппут республикаҕа ити учууталы идэтинэн үрдэтин институт опорный детсада буолбуппут особенно нуучча тылыгар ити атын оннук детсадтар ити туохха эмиэ партизаннар ылбыттара уонна төрдүс нүөмэрдээх детсад эмиэ оннук буолбута биһиги нуучча тылын үөрэтиигэ 5 саастаахтан нуучча тылын үөрэтиигэ диэн Екатерина Семеновна эксперимент ыыппыта Казимира Михайловна эмиэ дидактическай оонньуулары нуучча тылыгар киллэриигэ эмиэ эксперимент ыыппыта. Дьяконова Лариса Ивановна эмиэ түөрт саастаахтары нуучча тылыгар үөрэтиигэ диэн эмиэ холоммута. Ити үлэлэр бука бары Екатерина Семеновна үлэтэ, Казимира Михайловна үлэтэ үчүгэй түмүктэрдээх буолан ити бэйэтэ пособие буолан тахсыбыттара онон республика бары детсадтара ити кинилэри ыыппат экспериментальнай үлэлэрин түмүгүнэн онон билигин пособие буолан үөрэнэ сылдьаллар. Ити Екатерина Семеновна сүрдээх үлэһит, кини буоллаҕынан туох Туох буолбута, методист иитээччи буолбута, онтон кэнники Саха Республикатын норуотун ыраатын үтүөлээх үлэһитэ буолбута. Казимира Михайловна буоллаҕына Россия үөрэх үлэтин туйгуна буолбута уонна бары мин бириэмэбэр бары высшай категориялаах иитээччилэр буолбуттара. Бары сүрдээх үлэһиттэр буоллаа дии. Бука бары наһаа творческий үлэлииллэр, бары наһаа талааннаахтар. Казимира Михайловна ону таһынан өссө туох физкультура уруогар занятиетыгар сахалыы элеменнэрэ, хамсаныылаах оонньуулара киллэрбит, ону таһынан үҥкүү, сахалыы үҥкүү элеменин киллэрэн эмиэ ити эллэхэ улахан сэҥээриини ылбыта, ол эмиэ программаҕа киирбитэ. Уонна бу үөрэх дошкольнай үөрэхтээһин программатын оҥорууга ити үлэлэспиттэрэ иккитин сүнньүнэн иккиэн, онтон улахан чиэс буолла, биэлэр үлэлээбит дьон буоланнар. Уонна буоллаанын Дьыл бастан тыа сирин тыа сирин детсадын конкурса диэн республикаҕа ыытыллыбыта. Ол онно буоллаҕынан биһиги бу бастакы тур түмүгүнэн улууска бастааммыт ол республикаҕа киирбиппит. Онно наһаа элбэх республика барын оройуоннарыттан бастан детсадтар бөҕө киирбиттэр этэ. Ону сүрдээх ол сылдьыбыппыт наһаа үчүгэй этэ. Биһиги боруоста наһаа астыммыппыт, атыттар даҕаны, атын делегациялар даҕаны, ыалдьыттар даҕаны наһаа хайҕаабыттара. Боруоста сүрдээх күүстээх детсад эбит диэн. Онно биһиги үһүс миэстэни ылбыппыт. Ол үһүс миэстэбит да сүрдээх улахан ситиһии буолла. Элбэх детсадтартан бочуоттаах миэстэ тиксибиппит сүрдээх интириэһинэй үчүгэй этэ. Онно оҕолорбут быыстапка чугас буоллахпыт. Иннинэн буоллаҕына оҕолорбут үлэлэрин быыстапкатын диэн, ону сахалыы инструментальнай ити ансаамбыллаах диэбит буоллаа дии. Онтугуйбут киирэн эмиэ выступайдаабыттара. Атыттар буоллаҕына эмиэ били музыкальнай нүөмэрдээхтэр диэн этэ буоллаа дии. Иннинэн биһи ону баарбытын чэ олох үчүгэйдик биллэрбиппит, ону наһаа астыммыттара кэлэ-кэлэ эмиэ түһэр хацкая түһэр түһэр Интервью ыл да ыл бөҕө буолбуттар өйдөөх астык этэ. Инньэ детсад отон үлэтэ туохта аахтаха элэхэ элбэх буоллаҕа дии. Ааманна отон ол биһиги детсад иһин таһын эмиэ олох бүтүнтүн саҥалыы оҥорбуппут, сахалыы истииллээхинэ детсад бэйэтэ эркини буолбутун иһин син оҥордоххо элэхэ сэргэхсийэр буоллаҕа дии. Ити барыта ол иитээччилэр бэйэлэрин үлэлэрэ элэхэ Бу музыкальнай үлэһит Захарова Мария Афанасьевна наһаа үчүгэйдик оҕолору кытта үөрэтэн, кини олохтоох мелодистар ырыаларын үөрэтэн, оҕолорго дьэ кэрэ эйгэтин кини биэрбит киһи буолла дии. Үрдээх биир улууска биир бастыҥ музыкальный руководитель буола сылдьар. Львова буоллар эмиэ алдьархай талаанна оҕо наһаа үчүгэй, буотун оҕолор оҕолор кинини наһаа таптыыллар. Оттон Анна Алексеевна буоллаҕына эмиэ сахалыы колорита сахалыы тойугу, сахалыы чабырҕаҕы оҕолорго иҥэрээччи этэ кини этэ эмиэ. Кини элбэх эмиэ семинардарга элбэх эмэ занятиелары биэрбитэ. Марта Николаевна буоллаҕына дьэ кини наһаа талааннаах уруһуйга. Инньэ буолла дьыссаат ис-тас оҥоһуутугар дьэ кини эмиэ элбэх үтүөлэрдээх. Кини оҥоһууга кини оҥорбут уруһуйа ис-тас оформлениеҕа дьаһай элбэх. Ону таһынан оҕолорго уруһуй уруогар Оҕолоро талааннарынан көрөн уруһуйга уһуйбута элбэх буоллаа дии. Дэ Карамзина буоллаанан эмиэ адьаххай творческий үлэлиир итигини буоллаанан эмиэ туох сахалыы иискэ оҕолору эмиэ үөрэтэ сылдьыбыта, үөрэппитэ. Ити онтон кыраларга буоллаанан Екатерина Семеновна, ээ Екатерина Петровна, Мария Иннокентьевна атын оҕолор кыра оҕолорго бэйэлэрин ийэлэрин солбуйан дьэ кыра оҕолоро бастакы иитэн үөрэтэн кинилэр олох ааттыр уһуйааччылар этэ кинилэр буоллахтар этэ эмиэ туох баар сылаларын биэрбит кыра оҕолору кытта дьаабы оҕолорун кытта үлэлэһэр алдьархай ыарахан буоллаҕа диэн. Ити курдук бука бары сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн бары эйэлээх баҕайытык үлэлээбиппит бу бары бары даҕаны билэллэр оттон атын үлэһиттэрбитин ахтар да буоллахха бука бары даҕаны повардарбыт Евдокия Раяновна, Мавра Пилотовна, Дорофеев Татьяна Андреевна это элэхэ үчүгэйдик асчыттар буоллаҕа дии. Көстөкүүн буоллаанан аһы дьэ араас аһы булан оҕолорго дьэ тиэлээх аһы булан биэрээччи кини буоллаҕа дии эмиэ. Вот Осипова Надежда Афанасьевна буоллаан оруйаҥҥа биллэр биир бастын эмиэ старшай медсестра. Кини оҕолор доруобуйаларын эмиэ көрөн-истэн эмтээх отунан анаһына закаливанияны ыытан игиннэр оҕолор доруобуйаларын тупсарыыга эмиэ оттон үлэлэһэн бөҕө булан таһынан профсоюзка. Уһуннук үлэлээбитэ кини. Ону Марта Николаевна иккиэн профсоюзка уһуннук үлэлээбит дьоннор мин үлэбэр элбэхтик көмөлөспүт дьоннор буолаллар. Тиэрдэ уонна өссө кими умнаары гынным. Онно буоллаана биһи мин саҕанааҕы кырдьаҕас үлэһиттэр холобур Мария Иннокентьевна Күлүскинэ, уонна Мария Гаврильевна Заровняева, Матрена Петровна Федорова, ити саастарын тухары үлэлээннэр, оҕо төрөппүтүгэр үлэлээннэр пенсия тахан олордохтор этэ. Онтон Ирина Антоновна буолтуга эттэххинэ баара Ирина Антоновнаттан дьэ күүс-көмө хаһан кинини хаһан туох эмэ наада буоллун, сүбэ-ама ылар буоллун, кини наставник буоллаа дии. Барыбытыгар наставник холобур. Итир-үөтэр үлэҕэ эдэрдэргэ даҕаны, миэхэ бэйэбэр даҕаны сүбэлэһэ түһэбит даҕаны, инник гыныаха, маннык гыныаха диэн күүс-көмө буолан бэйэтэ биир сааһы тоҕо эмиэ уһуннук үлэлээх сааһын тоҕоро оҕо ититир олоҕун анаабыт киһи буоллаа дии. Ити Ключкин Григорий Федотович буоллаҕынан эмиэ эмиэ пенсия атахха длинный кочегарынан үлэлээн детсад тымныйбатын туһугар эмиэ дьыссаатын биэрбит киһи буоллаа дии. Ити курдук. Ону туол эдэр үлэһиттэр эмиэ элбэхтэр, эдэр үлэһиттэр эмиэ ол кырдьаҕастары холбуйаннар үрдээх үчүгэй баай үлэлии сылдьаллар этэ. Ким Галина Романова Галина Илларионовна, Альбина Илларионовна, Попова Харатина Николаевна эмиэ үлэлээбит буоллаа дии. Эмиэ ити кэмнэ Мария Гаврильевна курдук эмиэ кини уһуннук дьэ сааһын тухары эдэр эрдэҕиттэн ити дьааһылаан үлэлээбитэ. Үлэлээн эмиэ кэнники оскуолаҕа көһөн оскуолаттан пенсия таххыбыт була биһи бэйэбит үлэһиппит курдук бэйэбит бэйэбит коллективпит киһинэн ааҕынабыт ити. Киирдик онон бары сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн үлэлээбит дьоннор. Ити биһиги аан маҥнай эмиэ туохха дьэ республикаҕа дьиэбит курдук алаас диэн хоһо арыйбыппыт ээ. Алаас диэн хоһо бу оҕолор бэйэлэрин былыргы былыр алаас диэн холобур былыргы олоҕор көрдөрөрө диэн буолбакка оҕоҕо сахалыы тыыны иитии диэн тыыны иитиэххэ диэн оҕо бэйэтэ бу былыргы обычайдарын былыргы үгэстэрин олоҕун-дьаһаҕын билистин диэн үчүгэй баҕа хоһо арыйбыппыт онно диэн бука эрэ сүүрэн көтөн көмөлөөн бука эрэ биир сүмэнэн арыйбыппыт наһаа үчүгэй этэ ол хоско киирдэххинэ хайдах эрэ сахалыы кут-сүр баар курдук оҕолор наһаа сөбүлүүллэр этэ иннэ кружоктар игин ыытыллаллар этэ чабырҕах остуоруйа Лаһыы эҥин буоллаҕынан ис ис куруһуога эҥин итинник килэннэр дьарыктаналларын наһаа сөбүлүүллэр онно бэйэтэ ити музей буолуохтаах этэ ол ити кыаллыбакка хаалла мин ону ити ситэрбэхэ хааллам диэмэн хомойобун конечно ити кини ону билигин буоллаҕар онно гыныахтара онно музей оҥоруохтара музей буоллаҕынан өссө ити наһаа үчүгэй буолуо этэ буоллаҕа ити музей буолар да кыахтаах ини оҕолор наһаа кэлэ-кэлэлэр наһаа Һэргииллэр этэ, даже Багдарыын Сүлбэ кэлэ сылдьан эмиэ өйдөөн хайҕаабыта, оҕолору сахалыы тыыҥҥа сүүрдүбүт, үөрэтэр иитэр эбиппит диэн оҕолору сахалыы кылыһахтаах ырыаларын истэн баран просто үөрбүтэ аҕай уонна ол бэйэтэ махталын суруйан хаалбыта. Туох да элбэх элбэх дьоннор кэлэн баран оттон Францияттан эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Канадаттан эмиэ кэлэ сылдьыбыттара, хадыры-таары бадаара бэрсиһэн, туох туола буруос туол махтал суруктар ити саакы барыта баар буоллаҕа дии. Хантан-хантан кэлбэтэхтэрэ республика бары улуустарыттан кэлэн уоппут ылан, эмэ хадыры-таары сүбэлэһэн, эмиэ курдук тугу эрэ кинилэргэ биэрэн, эмиэ бэйэн үлэҕиттэн биэрэн уоппута таастаах курдук. Ол курдук олох хантан-хантан кэлбэтэхтэрэ баара үһү. Просто сүрдээх үчүгэй. Билин санаатахпынан кыдьыста үчүгэйдик синиллээбиппин диэн. Ол иһин оттон ити бочуоттаах акка Россия научнай үөрэҕириитин туйгуна буолбутум, онтон кэнники Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ буолан олордоҕум дии. Федора Николаевна бу дириҥ ис хоһоонноох кэпсээниҥ иһин махтанабыт. Уонна бу Эһигини кырдьаҕастар сылларынан, кырдьаҕастар күннэринэн, 60 сааскын туолбуккунан итиитистиҥ эҕэрдэлиибит. Үгүс элбэх оҕону иитэн таһааран, үөрэтэн, бу олох киэҥ аартыгар үктэннэрэммит, үктэннэрбиккит иһин улахан махталбытын тириэрдэбит.